Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. Ar besketadenn arvarus. Hastit buan, broc'h Martol, hend-all ne vimp ket prest evit ar genstrivadeg pesketa. Ya, mat eo, n'eo ket dav fuloriñ 'giz-se. C'hoarvez a ra gant an holl nompas bezañ dihunet mat, hein? Gav ket deoc'h? Oh, petra an dra-se? Ah, mm. Seul 'ta, deuet eo ar rikoù ganit, broc'h mekanik. Deut int ganin, ha ganin e vo gounezet ar genskrivadeg pesketa. Demat, Archibald. Rozenn, n'eus gwalenn besketa bet ganit ken? Nann, rak gwerzhet int bet holl evit ar genstrivadeg. Oh, eñ zo chomet? Ah Mm. Mm. Ya, euh, ac'hanta, euh, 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 dindan gwaran emañ neuze. Petra? Un higenn e soñj dit? Ha 'ta, 'maout ket o vont da glask pesketa gant ur vazh vihan seurt-se 'ta? Ya, ar pezh a gont eo dibab an higenn vat. Ur roued a welan n'eo ket, a bep seurt 'vez gwelet. N'eo ket diouzh ar reolennoù. Hag ur roued-stlej petra 'virfe? Ata mignoned peur 'ta Archibald hag ar reolennoù war an dra Oh, ma, va diwar-benn ar rouejoù pesketa, petra lavar c'hoazh Ne la, ne la mitra. Ma, ne, kroget e vo pe beta. Me rank mont da fardañ ur soubenn basket. Gortozit, ur c'henstriver a vank c'hoazh. Met pelec'h 'mañ broc'h eostig 'ta? N'eo ket gwir, giz emañ. Krog omp hep 'ta memes tra. N'eo ket posupl, ne c'hellomp ket kregiñ gant ar genstrivadeg ma vank un bennak. Setu eñ o tont. Ar peskig bihan, la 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 ar peskig bihan. Dale zo ganin digarezit ac'hanon mignoned ker, met n'eo ket un dra aes pesketa zo er gwall afer. Ya, matre, kit en ho plas, kroget 'vo gante. Ha bremañ diouzhtu krogomp gant ar genstrivadeg vras aozet gant pesketaerien Lokmalo. Piti, piti, piti. Ar pesked bihan, ar pesked bihan a ra troioù bihan en dour, troioù. Ah nann, ha nann! Pegara, pegara. Troioù bihan, troioù Broc'h eo bihan, stik. bihan an higenn. Un dra bennak ne ya ket tamm bet n'on ket evit padout peoc'h gantañ mar plij. Ya, me ne c'hellan ket pesketa gant tud o kanañ em c'hichen. Ac'hanta, ma Archibald! Hervez ar reolenn penaos e rank bezañ. N'eo ket daou penn foll eo, Archibald zo ganeoc'h. Oh! Broc'h eo stik! Ya. Ma mignon ker, hervez ur mennad er reolennoù e rank ar besketaerien teuler evezh ha chom sioul. Neuze, ruilh Ha me grede din oa ur mignon din, trubardet on bet a-benn ar fin. Met Trawalc'h, Gerbet, komprenet 'm eus a-walc'h ganeoc'h trubardet va gwalenn hag emerin c'hwi zo kalet kenavo an lâret. Archibald, re galet on bet gantañ. N'oc'h ket bet. Dont a raio en-dro. Oh, mallozh ha tristidigezh! Ar re-se zo tud diaes! Keuz zo da vezañ lakaet ac'hanon mont kuit divezh. Ya, ar maout a yelo ganin, sur. Pa ne vez broc'h-eostig am bije gounezet. Ha neuze, da belec'h eo aet? Broc'h-eostig zo aet sur d'an opera. Mont a ran d'e gaout. Mont 'vont ganit. Mat-tre, mignoned, met deuit en-dro e koulz da gaout ar prizioù. Broc'h eostig! Broc'h eostig! Prenet eo. Da belec'h eta? Gwall iskis eo. Deomp 'ta, deomp betek kêr. Broc'h eostig! Broc'h eostig! Broc'h eostig! Mat eo din, Archibald, met ret eo deoc'h bezañ e koulz. Neuze? Da belec'h 'mout 'vont, Archibald? Betek an draezhenn. Oh nann, mallozh, n'eo ket gwir! Paket on bet gant al lanv, barret on! Oh! Nemet ar ma... Ya! Ha! Oh! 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 Ah! Ah! Oh! Hoc'h eostig zo bet amañ. N'out ebet ken. Diverket eo bet gant ar mor. Sell 'ta! Gwalenn besketa broc'h eostig. Dre chañs eo ar neuienn. Broc'h Martel, da vag. Deomp diouzhtu da glask war e lerc'h. N'on ket evit bageal en deñvalijenn. Mont 'vont da reiñ gouloù deoc'h diouzh an tour-tan. Hein? Hor martol, diwel 'ta! Broc'h eostig! Broc'h eostig! Oh, ar stribourzh! Sell 'ta! E dog ivez! Archibald, el le war an tornaod! Broc'h eostig! Tost ha bihan, broc'h martol! Kalz re zañjerus eo, flastret e vimp. Met n'omp ket evit dilezel broc'h eostig lec'h m'emañ. Un doare all zo da zont a-benn sur. Dre al le, le an tornaod. Sikour din! Sikour din! Goût a ran. Ya, met ret eo ober buan. Ar mor zo sevel buan-tre. Oh, oh, pegen start eo ma flanedenn, ar re-se n'int ket deut a-benn n'eus diskoulm bet da'm zonkadenn. A-benn ar fin oc'h laouen a-walc'h gant va roue, n'oc'h ket? Ya, laouen-tre. Ast omp bremañ. Bun, ar mor zo o vont betek ar palir. Dre va faot eo sklaer eo, ya gwir eo ne zlejen ket bezañ o c'hwitaet, marv on 'vel-se vezet graet. Broc'h eostig! Lamm ar roue! Doue, o ruvreal emaon, un ael eo a glevan. Archibald ni a-dra-sur. Lamm! Lamm! Lormat, me, ne rin ket an dra-se 'hat. Ret kas anezhañ d'al lae bremañ. Petra 'mañ oc'h ober? Ma toun dud o c'hortoz ac'hanoc'h evit reiñ ar prizioù. Ha broc'h eostig kaezh, pelec'h emañ? Aze emañ. Broc'h Martel! Ah! Ur vazh vihan dister zo vont da herzel ur pezh bazh. Artik! Mont on, mont on. Re stard eo. Re stard eo. N'omp ket pell. Oh. Oh. Ah. Mignoned kaezh, gourc'hemennoù a ran d'ar strollad saveteiñ ha dreist-holl d'e gabiten hollvrudet Archibald. Brav, brav, ya, brav, brav. Oh. Trugarez. Ma, lâret eo neuze ha bremañ disoc'hoù ar genstrivadeg pesketa. Deuet eo ar maout gant... Gouneet 'm eus, gouneet 'm eus, me zo sur. Ha jeit en-dro, mar plij, broc'h mekanik, an eil plas emañ. Aet eo ar maout gant Broc'h Eostig. Brav, brav. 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 Gourc'hemennoù deoc'h a-drugarez d'ho toareoù diouzh ar re spletusañ e ganeoc'h zo deuet ar muiañ a besked a-dra-sur. Mignoned ket. Deoc'h 'moa lâret sklaer n'eo ket dre zegouezh ma c'hounezer pesketazer gwall afer. Archibald, gra un dra bennak. N'eo ket daou pennfolliñ, Archibald zo ganeoc'h. Ar c'hig a fars, ur pesk ouzhpenn da lakaat en da zoubenn.